Yate organizers khan, especially mohan laga Pastor Kedo, aro tai la team, aro yate association la leaders khan, aro ama baba khan kiman jon yate ahishe, apni khan youth khan lode saath dia karne bishi khushi aro apni khan ke thanks di ase. Aro etu prayer house laga aunty tai ke bi bishi thanks, eneka bhal moka pa karne aji yate khara kuribo pari ase. Aro sob youth khan alag alag jaga pra, Dimapur pra, Kohima pra, kiman jon ahishe, sob ke bi mohan laga Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Time tu 12 baji hoi jaise. Ami khan tate Dimapur phale hoile gusa hobole asile, iman deri kile ami khan ke na service kile iman lamba loi ase koina. After service bi kunba time te gali khai jai mohan. Pastor, tumi kile iman deri preaching kurise, eneka bi na hoi jai de. Hoile bi yate la manu tu iman bhal ase. 2 hours bohi kena bi iman smiling face dikhi ase apni khan la. Bishi khushi ase. Aji yate youth khan ke ekta ami laga message tu aji olop topic tu olop iman appreciate bi kuribo na kuribo pare de. Kile aji laga, ami laga message tu moi muribi koa laga message laga title ase. You have to die. Na? Aji tu muribi koa laga message hi kobole mon ase. Jinda hobi, itu nokobo, aji tu muribi, itu koa laga kobole ase. To apni khan la bhabna te bishi question kuri sabi, itu ki koi ase? Hoile bhal pra hunibi, aru ashirwad pabi, itu koi ase. Ami khan Jisu ke accept kurise koile, ami khan yate Christian manu ase, hoile bi kun manu Jisu laga piche jabole decision loi, they have to pay the price. There is a cost. There is a cost, there is a price that you have to pay for following Jesus. Jisu laga piche te jabole tu, it's not easy. Asan nohoi de. Olop din age te ami ekta church te invite kurise, jaise. Tate ekta olop popular ekta celebrity influencer na, YouTube khan te olop famous thaki ase. Tai bi etu church te aise. Khotom hoa piche te moi ke pray kuri dibi koise, moi pray kurise. Tai pra koise, moi la life te ekta bi etia toh rasta bon hoi ase ho. Personal relationship te bi moi bishi mon dukh pai ase. Finance phale bi dukh pai ase. Moi la friends khan bi moi ke chari di ase ho. Moi olop depression hoi jai ase. Moi tai ke koise, sometimes you have to lose everything to find God. Isor ke pabole karne kunba time te apni sob harai jabo lagibo de. Maybe Isor to apni ke kotha kuri ase. Dunia laga sathi harai ja, dunia laga dhon, dunia laga naam, ijjat harai ja to kunba time te etu necessity ase de. Isor ke pabole, Isor ke encounter kuribole, Jisu ke piche kuribole to apni, you have to pay the cost. But the cost of rejecting Christ is much greater. Jisu laga piche te na jabo, moi laga khushi jabo koile bi dam tu, it's very costly. Jisu laga piche jabo koile bi dam tu costly ase de. Hoile bi moi kobole mon thaka tu youth khan ke, the cost of rejecting Christ is greater than the cost of obedience. Jisu laga piche jai jai hi bhal ase. Jisu para dur hoi ja laga dam tu bishi, bishi loss ase de. 24 years back, moi ekta decision loise. I was a young man like you, many of you today here. Ami 20 years, 21 years thaka time te ami Isor ke log paise de. That was 24 years back. Christian family para ahile bi Isor ke iman tu jana nai. Sunday school para ahise, hoile bi Isor laga morom tu jana nai de. Hoile ketia moi laga life te dukh ahise, bishi bimar hoi kena dukh pai jaise. Etu time te, andhera laga time te ami Isor ke log paise de. 8 months ami bisna te boise de. Moi laga room te mora laga atma ahi jai. Kala dress lagai kena moi ke loi jabole. Enika bishi struggle kuri kena ahise de. 8 months laga moi ke training, trials, tribulation, na? 8 moina tok tu moi bishi dukh paise enika. Hoile bi last te moi Isor ke koise, "Isor, apuni jinda thaka Isor hoile moi ke kotha kuribi." Ami tu pratna kurise de. One early morning, 3 baji enika te, ami laga room laga roof tu uri jaise, aru heaven pra enika dangor flashlight ahi kena ami la room te ahise de. Ketia moi la room te flashlight ahise, moi heaven te saise, etu time te Jisu ke dikhi paise. Aru Jisu ami ke kotha koise de. Itu din pra moi la mon te himot ahi jaise. Ami nomoribo. Kile? Moi Jisu ke dikhi loise. Ketia moi bimar thaise, apni nishina ekta jawan manu hoi kena, din bhor bisna te ghumai, floor te. Ami la baba la ghor te guru sa manu ekjon miya manu thakise, chokra eman. Tai eman khushi pra guru loi kena kheti jai, moi tu ghumai thake. Aru moi tu miya chokra ke sai kena, "Isor, moi miya hoi jaile bhal ase ho." Enika bimar hoi kena ami bohi thaka bodli tu, moi miya etu chokra hoi jaile bhal ase de. Ami la mon te etu bhabna korise de. Health laga value tu na, bimar manu hi buje de. 17 years etia moi ministry te kam kuri ase. Mohan tu Bible training bi lua nai, theology bi pura nai, hoile bi Isor pra kuntu rasta te mohan ke loi jai, enika Isor kam kuri kena berai ase. Aro ami khan bhabna nokura jaga te bi Isor pra bishi loi jaise de, ekta jawan hoi kena de. Now I have a family, moi la maiki bi ahi kena ase, moi la tinta bacha ase. Sob pra dangor la tu class 10 te ase etia. To enika, Isor pra ami khan ke enika 24 years back ekta decision lua tu aji iman tok te ahi jaise de. Arunachal te more than 100 crusade, Arunachal te 13, 14 district te mohan crusade kuri kena ase. Assam te 60, 70 crusades te mohan already organize hoi jaise. Nagaland te already 200, 300 crusades te mohan kuri kena ahi jai ase. 17 years te de. It's all by the grace of God. Isor laga morom pra ase. Dimapur laga kona koni mudu ghor te red light area te ami khan recently bi etu kuri ase. 2 weeks consecutive mohan rail gate te, rail bazar te, supermarket etu khan te mohan outreach gospel loi kena jai ase. Police camp, police khan logote bi, aro ami khan underground khan logote bi, kote Isor rasta khulibo jai kena gospel loi kena jai ase. Aji tu ase de, aro etu decision lua tu ekta bi regret hua nai de, moi youth khan ke kobole mon thaka tu. Apni ketia Jisu laga piche te jabole apni decision lobo, apni ketia bi regret nahobo de, ketia bi napastabo de, kile moi etu kurise etu mon te, ketia bi apni bhabna nokoribo de. Moi laga life te sob pra bhal decision tu moi Jisu ke lobo para, etu hi sob pra bhal decision thakise de. Aro aji bi iman khushi ase, regret nai. Moi Colossians chapter 2 verse 20 te etu ekta puri dibole mon ase. Colossians 2:20. "I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. And the life that I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me." I have been crucified. Moi tu murishe Jisu logote cross te. Aru etia moi jinda thakia tu moi biswas para Jisu hi moi laga bhitor te jinda ase. That is the reality that we need to experience. And the world will never become better. It's going from bad to worse. Ketia bi bhal hoi kena najabo. Hoile mohan la pratna tu hodai Isor ke, Isor mohan ke bhal kuri dibi, bhal din dibi. Itu tu mohan la pratna thakibo. Hoile bi itu dunia tu biya hoi kena jabole ase. Kile? Manu laga pap bi multiply hoi ase to. Hoile bi Isor pra ketia mohan ke itu dunia tu banaise, ekta bi pap thaka nai, mohan jane. Dei, aru Jisu wapas ahi ase, tai laga creation ke restoration kuribole. Aji mon dukh ase, bimar ase, kandi ase, khabole nai, mon dukh ase, family te problem ase. Hoile bi Jisu ahi ase wapas. Tai aha piche te sob tu harmony hoi jabo de. Sob peace hoi jabo de. Bible te bi etu likhi ase. Isaiah chapter 65 verse 25 te, "The wolf and the lamb will feed together, and the lion will eat straw like the ox, and dust will be the serpent's food. They will neither harm nor destroy on all my holy mountain, says the Lord." Itu, this verse is talking about the time in the future. Itu ahibole laga din laga kotha koi ase. Wolf aru lamb tu eke logote ghas khabo. Ketia pap thaka nai dunia te. Janwar khan bi ekjon ekjon nomorai de. Hoile Adam pra pap kura piche te Isor laga creation tu, aji tu hawa bi poison hoi jai ase, pollution hoi jai ase. Ghas khaile bi, pata khaile bi itu contaminated na. Itu poison hoi jai ase mohan karne. Kile? Manu laga irresponsible behavior. Nature ke disturb hoi jai ase. Ketia manu pap kurise, Isor laga creation tu disturb hoi jaise de. Khali manu majote nohoi, janwar majote bi mara mari hoi ase. Hoile bi, we are looking forward to a time when Christ will come back and restore his kingdom. Jisu ahi ase, shanti loi kena. Aru tai aha piche te mora nai, bimar nai, dukh na thakibo. Janwar bitor te bi mara mari nohobo. Lion khan bi, tiger khan bi grass khabo. Na? Etu piche te moikhan eku bhoi bi nathakibo. Snake khan bi dust khabo pai ase toh. Snake khan bi poison nathaka hoi jabo. They won't be able to harm anyone, even the poisonous snakes. Ha? Etu din tu moikhan rukhi ase toh. De, etu din tu moikhan rukhi ase. Hoile bi etu din naha age te ki koi ase? John chapter 12 verse 24 te, "Very truly I tell you, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a seed. But if it dies, it produces many seeds. Anyone who loves their life will lose it, while anyone who hates their life in this world will keep it for eternal life." Ki koi ase yate? If you want to live, you have to die. If you want to die, you have to live. That is one of the greatest paradox of life, na? Na? Tumi jiban pabole mon ase koile moribi. Tumi moribole mon ase koile ji thakibi koi ase toh. Aji kali moikhan la Christianity tu bishi shallow. Shallow hoi jai ase moikhan. Depth nai. Khali chamra te moikhan Isor ke biswas kuri ase. Ami khan Isor ke bisra tu dunia te labh pabole, blessing pabole, protection lobole karne hi bishi selfish ase moikhan na, Isor ke bisra. Bishi wrong reason karne Isor ke bisrai. Isor moi ke morom kurise, moi bi Isor ke, na, tai la morom tu moi accept kuri ase. Isor ke moi thanks dibo, moi heaven te ekbar tu Isor ke log pabo. Na? Enika laga bhabna tu iman nai de, hoile bi etu dunia te olop bachibole karne, bhal result pabole karne, job pabole karne, ami khan laga thinking tu bishi shallow, moikhan la faith tu bishi shallow hoi jai ase toh. Moikhan khali outward laga, bahar laga miracle tu sabole mon. Na? Outward manifestation of the Holy Spirit. Isor atma pra asurit kam kura etu dikhibole mon ase. Moikhan la life bhitor pra change kura tu moikhan iman desire nokore de. Bishi manu shortcut bisare. Bemar hole tu moikhan kabiraj bisaribole jai jai. Kile prayer center te ahile tu repent bahut aadmi ke. We don't like the word repent. It's a turn off thing nowadays. Na? Repent kura tu bhal nalage. Matha bishi bhari hoi jai repent korile. Hoile repent nokuri kena healing hobo koile tu jabo tu pahar te bi. Hoile bi tumi la ghor te bohi kena repent tu kuribole mon nai to. Moikhan la faith tu bishi shallow. Bhitor laga bostu change kuribole mon nai. Blessing tu lobole mon, mudu tu khabole mon, bimar tu hobole mon nai, pap tu kuribole mon, norok te jabole mon nai, healing tu lobole mon, repent kuribole mon nai, fasting kuribole mon nai, na? Spiritual discipline tu moikhan bhal nalage, hoile moikhan shortcut tu lage, blessing tu lage. Ami khan laga faith tu, ami khan la biswas tu olop ekbar tu check kuribo lage de. Young people, jawan manu khan yate kiman jon ase? Apni khan ke bi Isor tu cholabo tu. Apni ke choose kuri kena ase to. Jesus needed only 12 people, 12 committed people to turn the world downside up. Upside down nokobo de, downside up. Kile the world is already, na, upside down de ase to. Disciples khan para sida banai ase to. 12 jon lagise de. Aji yate kiman jon ase moikhan? We are more than 12. Yate at least moikhan ase to manu tu bishi. Iman manu para ami khan committed hoi jai. Jisu nimite ami khara kuribo. Jisu laga piche te ami jabo. Apni true commitment thakile, moikhan laga state, moikhan laga India tu moikhan downside up kuribo pare to, hoi na nohoi? Hilai dibo pare de moikhan. Hoile moikhan ke ki lage? Commitment lage moikhan de. Jisu laga piche te tu jai ase, hoile bi adha mon te jai ase moikhan. Aji yate youth khan ke moi laga challenge tu etu ase. Aji hosa para apni laga jivan tu Isor ke dibi. Focus on the restoration of your relationship with God. Isor logote rishta banabole etu hi apni laga focus kuribi na, apni la desire kuribi na. Na? Kiba pabole, kiba asurit dikhibole. Hoi, miracle should always be the part of our life. Ami khan laga jivan te, I'm not against miracles. Miracle tu lage moikhan ke. Aru every day in our ministry, we are seeing miracles. Moikhan la jivan te miracle dikhi ase, miracles dikhi ase. Miracle will always be a part of, na, Christian journey. Moikhan journey te tu thakibole ase. Hoile bi, our focus should not be on the outward demonstration of the Holy Spirit. Hoile bi, Holy Spirit pra apni la mon bhitor te apni jivan te ki kam kore, itu te moikhan laga focus, moikhan laga importance tu tate dibo lage de. You have to make room for the Holy Spirit to work in your life. Apni la jivan bhitor te Isor atma ahi kena kam kuribo. Apni itu te focus hobo lage de. Bitor laga jiban tu sundor hoi jabo lage. Apni la spirit tu heal hobo lage. Titya hole apni la physical bimar bi bhal hoi jabo to. Hoile bi spiritual healing pa nai koile, physical healing pai kena bi ki labh ase? Apni la matha bikha bhal hoise, apni chukla chukli kura to bhal hua nai koile to, what is the benefit? Hoi na nohoi? Aji to youth khan ase, ami khan youth khan ke olop etu khan to share hobo lagi ase de, witchcraft, especially youth khan ke effect hoi ase. I'm not denying the power of the witchcraft. Ase, Saitan bi kam kore. Hoile bi bishi ula to na, deceiving spirit ase. Manu ke dhoka baji kuri dia, dhoka di dia na. Ajikali manu pap kam kurise koile, youngsters khan bishi morom baji kuribo, infatuation, lust, spirit of lust, spirit of infatuation pra kam kuri ase youngsters khan bitor te. Aro baba ma khan etu dawai khilai dise koile, etu mota ke charibo napare, pahoribo napare, dawai khilai dise na. Hoile bi tumi permission dia nai koile Saitan bi kam kuribo napare de. Kile Isor pra mohan ke free will di kena ase. God has given us that free will, the power to make a choice. And God also respects our free will. Isor bi tumi ke jobordosti bhal kam kuribole nidibo de. Isor, God will lead you. Isor pra direction dibo, revelation dibo. Hoile bi kuribo na nokuribo etu tu, it is in your hand. Kile Isor pra apni ke free will di kena thaka tu respect. Aro Saitan bi etu boundary tu cross kuribo napare. Even Satan cannot cross the boundary, cannot violate your free will. Moi pap nokuribo koile Saitan bi tumi ke jobordosti kuribo napare. Bishi Saitan ke bi blame nokuribi. Tui pap kurise koile na, Isor moi pap kurise etu koi dibi, repent kuribi. One individual responsibility lobo lage. Ami pap kurise, Isor moi pap kurise, moi ke maaf kuri dibi. Etu kobo lage de. Moi charibo napare ho. Moi pahoribo napare ho, moi ke kiba dawai khilai dise hobola. Nai. Tumi pra bitor te pap ke chance dia nai koile, kiman dawai khilale bi tumi ke, tumi la mind, tumi la will tu violate kuribo naparibo to. Aru poison khilaile tu kile mohan ke damage nokore, mohan la organs khan tu damage kuribo pare. Hoile bi etu na infatuation aru lust, etu la spirit tu youth khan logote bishi kam kuri ase. Hushiar hobo lage ami khan na. Etu laga biya atma pra bishi youth khan la jiwan te etu kam kuri ase de. Etu karone mohan ki kuribo lage? Pap opor te jitibole ekta rasta ase. Kuntu ase? Bishi hard laga rasta ase de. You have to die. Tui muriboi lagibo. There is no other way. You have to embrace the cross. Jisu para koise, "Cross uthabi, moi la piche kuri." Cross tu ki ase? It symbolizes death. Cross tu mora laga symbol ase to. Tumi cross dhora nai koile tumi mora nai to. That's why we Christians should always follow Christ with cross on our backs. Bishi manu Jisu piche te jai ase, hoile cross nai. Cross nai to. Cross na thakile tu itu tu you are not a true Christian. Flesh ke murabo para nai to, mangso ke murabo para nai to. Itu karne cross ke dhori kena moi la piche kuribi. Apni la cross tu kot ase? Phelai dise hobola. Uthai lobo lagibo de aji youth khan. Cross tu uthai lobi. Cross apni logote thakise koile, kitia bi temptation ahile bi apni jitibo. Bible te bi etu koise to mohan ke. Sabi, mohan ke na, ekta jiban mohan ke di kena ase de. God has given us one life. Dunia te shadi bi duibar bi kore manu. Ekbar hobo lage hoile duibar bi kore. Sathi haraile bi aro pai jai. Business flop hoile bi aro start kuribo pare. Hoile jiban tu it's only once. There is no retake. Film movie bana nishina na, galti hoise aro ekbar lobo enika nohoi to. Jiban tu ekbar ase de. Aro ektai ase de. It's either you live or sin lives. Bible ekta koi dibo moi. Romans 7:9. Romans chapter 7 verse 9 de. "Once I was alive apart from the law, but when the commandment came, sin sprang to life and I died." Sin sprang to life and I died. Pap tu jinda hoi jaise aro moi muri jaise. Sabi, pap aro apni duijon majot te larai kuri ase. Hoile life tu ektai ase, jiban tu ektai, Isor tu ekta jiban hi di kena ase. Apni jinda thakibo na pap jinda thakibo, etu apni faisla kuribo lagibo. Kile Bible te Paul kowa tu, pap jinda hoi jaise, moi muri jaise. Pap murile apni jinda hobo, aro apni Jinda hoile pap mori jabo. Etu ase de. There is no other way. You have one life to live. It's either you live or sin lives. Pap tu na, it's a spirit. Pap tu na, manu ase de. Ya Nagamese te bishi komti vocabulary ase. Manu enika kobo le English te to. Sin is a spirit. It lives. Kile Bible te etu koa ase, it sprang to life. Pap tu jinda hoi jaise koa ase to. It's not a bad habit. Tai ekta biya adat ase enika nohoi de. Moi time time te chor kore. Time time te misa koi de. Time time te olop olop modu khai de. Biya adat to ase olop nai. Etu to adat nohoi de. It is a spirit that lives inside of you. Atma ase to. Etu ke apni morai dibo lagibo to. Fully surrender kuri dibi. Etu piche de, it's so easy to walk with God. When you fully surrender to God, it's so easy. Asan hoi jai de, hoile bi adha surrender kurile to bishi dukh ase de, Isor piche jabo. Bhal kam kuri thakile bi, Isor kam kuri thakile bi, bhal kam kuri thakile bi, jodi apni la heart to surrender hua nai koile, etu Isor accept nokuribo de.